Apel athe di. Lasi choro parpiklo. Neli mo si introduce po kadokave ke, lasi labangso apel athe alun abangke lapu matha plapla te. Osomar borja to ke keheno aphan si matha tha. Seta la keheno aphan li de. Kemesen aphan he, apel ason erjok, lipstick erjok, ti mati. Laso aphan si pu de. Laso aphan si pu, kaprek matha ri. Lasi labangso alun ketok abang lake, Hukum Sing Ronghang, neli first ini neli laso a-video post ta pisi abang si nangthan. Asopo ta nangchepost nepu bo lake to. Lasi choro parpiklo, alangli non ahok le dasame neli ahin pen, Christian Teron ahin pen seme alangliphan chorolo, lapen ladak Volongkom Aji arat do-an seme choro pilo alangliphan. Lasi to vi lang lang sena. Kekai atum kan dam de. Ala first halaso alun